Okey, malam ini kita punya separuh akhir ya, yang nombor 1 Ajis Kusairi, ha, nombor 2 Irene, nombor 3 Lidiana, nombor 4 Kimi, nombor 5 Angelina, nombor 6 David, nombor 7 Wewies, nombor 8 Frankie Fick dan juga nombor 9 Ambrose, 10 Iswandi, 11 Abigail dan 12 Endak Richard. Hello yes. Okey, jadi udah datai ditu pegang semua aku ba masuk enggau separuh akhir malam ketiga. Ha, jadi daripada aku malam tadi mayuh manah-manah. Jadi nentu nyamai bala akim milih kita laban kami mina ngambai sepuluh iku aja. Ha, ulih nambah enda nya empai temu ha. Engka ulih ngambi 13 ke 15 enti ko berandau mungkin enggau kaban ko ti enggau ngenjur tu. Laban ti kita 36 eh 34 36 ti 10 aaa laban ke peda ari malam pertama terakhir malam kedua udah lebih 10 ke manah dia malam ke udau nya. Aa nya utai kena pikir ka ti kami berunding ditu tau. Ok lagu sekali tu aku ka nguji mai lagu lama ke kala direkod dalam taun 1983 suba dengan gaga baru 2007 2017 siti lagu ke benama Pengidup Orang Bujang. Tiap hari tiap malam Ngirup gelap malam Ati kelalu tusah Asa rati terperendam Ujan menyinari Mabuk nang nemu diri Datai lalu gali Nadai mandi sampai pagi Nyata di Jadi kita punya pengajar seorang recording artist ha, juga Mr. Andrew Carlo. Ya, peserta semua okey? Alright. Kalau orang dengar dulu pinjam jari anda semua. Biar jari pak. Okay, thank you. Jadi para juri okey ya? Alright. Dipersilakan peserta nombor 1 Haji Kusairi dan nombor 2 Irene standby. Ha? Jangan jalan jauh-jauh.